Tete nandi ku popife omufimanekwa, omuholi nomulanduli wounamambova Alexei Johannes. Ya nena apa onde to twikile netukulwa letu etitano okudja mokambo oko Omwaka Neputungu Lashoonyeka. Hano onde lineekela etukulwa lotete, etukulwa etivali, etitatu netine weli landula nomufimanekwa. Etukulwa etitano. Konima eshi ovayakulwa va shuna, Neputuko okwa kala te lipopile ta ti, Omumati na ka fude po ashike nena nomongula, shaashi monghele inya oku na okufya ekukutika, omupiya wange winya e li mekunde mwinya oku na oku mu mana. Hano onghwaka ei eshi ya dja ya handja ekunde linya, nande nee li li moipeta, Onhi imwe i li meni okwali ashike odi, ei ngaho yokutuka, kutya mbela oya ya mo ngahelipi oneputungu tuu eshi shi. Odi ei oyo tai ka longa onga omupiya ile omuhandji wouyelele waNeputungu opo a dule oku ka mona apa tapu ka fudikwa oshiduda eshi. Sho shi mu ningile nee natango shipu eshi ta ka twala kokandjebo. Hano eshi osho sha konyala ha ningi. Ongulupele oya yandja mo oya dja mo molupale ndele tai shuna keenduda dayo, hano keenduda oko douhaku. Monduda omu inai kala mo. Hano natango okwa diladila opo a ka ufane oshitenya shaye kutya mbela nee okwa hala oku shi lombwela shike, oye tuu mwene eshishi. Ndilimeke, Ndilimeke, osho omukulupe eenda ta ingida a finda kepata loshitenya ndele naashi a didilika kutya hano oshitenya shaye kashi ko kepata okwa ya a finda konduda yavo yokunangala yee ta ifana tuu natango. Efimbo eli Ndilimeke meumbo okwali mo ngoo onghela hano ondona oya faduka po yo tai shuna kooina. Eshi a uda nena okwali shakula nokuwete kutya iteshi dulu nokuli. Ndilimeke okwa tokola ngaho opo a ka handje olopota kovakulunhu vaye. Omwaka oye uya ngaho fiyo oponduda yoshitenya shaye nokutwikila ngaho okwiifana oshitenya. Kumo hano mukwaudi, nda hala ngoo okukupula oshinima shimwe ile ku udite nge nawa, osho Neputungu a popya ngaho nelixupipiko yee ta tale tuu nawa pedu. Nokwali a didilika kutya naani omhadi yoshitenya shaye monduda onghene ashike ya dile mo ndele inai alukila mo vali. Ta yeulula poshivelo nokwa didilika kutya oshitenya shaye mboli nani osha ya. Meememememememe ndele omunhu ou ina faduka po ashike mutu ngee ngaho mutu ena eshi a uda kombinga yange shaashi omapopyo aNima winya okwali taa ulike kutya okuna eshi ye lela kwali tava xungile. Handi uya ndi ka kale apa ndi ka tale apa e na okukala mutu meumbo omu ita di mo manga ngaa okaana inaka dalwa keli medimo laye. Omwaka eshi ya popya ngaha ponduda apa oya dja po tai katuka ya finda konduda yayo yoiti ile youhaku opo ngaho i ka tale apa pu na oshitenya monhalelo. Neputungu eshi a fika omu okwa kufa okatoo kaye oko ha ufana omunalelo. Meni omu na oumeva va talala vo ova yela sheke. Omanga kombada okwali kwa kolongwa nedu loshivanda olo la xuwa ohonde ndee teka kufa natango hano ta kufa natango okafungu kaye. Mokatoo omu omo kwali monhalelo omo omo hamu talelwa ovanhu aveshe kutya omunhu na kale eli peni oku na okumonikila monhalelo ei. Okutumbulwa okwa twa eengolo ndee ta fidimana nokuhovela okupopya a tala moshitoo omo ta ti twalenge apa apa pu na ondilimeke paife. Efimbo eli eshi a popya ngaha okwa kufa okafungu ndele teka denge kombada yoshitoo eshi lwoikando hano ili ivali nefimbo eli momeva omu ile omo omwe uya Ndilimeke eli mondjila ta ende nokuli ta piti oshivelo shongubu yomeumbo umwe kadjuu kanyefindaka hano tai a finda momufitu umwe oo wa shiya komaumbo avo. Eshi Ndilimeke ta monika momeva omu oto hale utye pamwe okafilima. Hano nande oku li keli koradio yomudidimbe. Hano okwali ashike e wetike naana nawa. Eputungu eshi okwali lela she mu udifa nai eshi oshitenya tashi shuuka ile tashi faduka po. Onghene okwa hovela te lipopile tati nima ou okuna okukala ena eshi a uda ngoli nani. Ndele ngeenge osho shili ngaho nena okuna okutalelange. Handi uya ashike ndi mu shikule nokuli omu kena fiku adjemo. Omwaka ei efimbo eli oya tula olupe layo memuyoka lalo olo lenoka ndele nomeumbo tai dimo omunghongo ika shikule oshitenya. Naashi aya mepya okwali eyoka eli la halakana po. Manga ngaho Ndilimeke a pwila mokukatuka ehena okutala konima ye okuudite nokuli konima ye kwatya okamhepo katalala mboomboo oko keweenda ashike pomunghulo. Mepakumo ashike leisho ye okuwete nokuli ongangavili yakula yo ilaula oixuna ili ofika moshipala shaye. Emuyoka eli okwali la heluka ndele tali kala li mu dule nomomufika hano xwengaho ota ulike kutya okwa xwangala. Ndilimeke okwali lela shili a haluka neenghono. Monghalamwenyo yaye ina mona nale emuyoka lakula li fike pwaali. Onghene okwa kuwa lela mokule ashike oupyakadi okwa hangwa eli nale mokati komufitu hano kapwali ou ta dulu okuuda ondaka yaye. Manga Neputungu manga Ndilimeke ehe wete eshi ta ningi po, lo emuyoka eli ola shendjela nokuli monghulupela Neputungu hano ili ofika yelikolela konondje yayo. Owa finda peni hano oshitenya shange mbela tushuuka? Ndilimeke mokumona omukulupe ou efimbo eli okwali a kanghwa hano okwa lumbukwa ashike e lidenga po nokuli ina nyamukula nande osho oshitya shimwe. Neputungu efimbo eli okwa yola ashike ongadja ndele tati owa ninga nee omupya shaashi koonyoko kuna vali fiku ushuneko. Ouna okukala mokaumbo kange omu ndele fiyo wa mona okatekulu kange oko ame ndi dule ndika dipae shaashi okena shihapu ndi wete nda pumbwa okushilongifa. Nokuli ouna nelao inandi diladila omwenyo woye ile pamwe nawoye ohandi ke u pumbwa ngoo walye. Ohandi tale tuu eshi handi ningi po. Handi uya ndi ifane onime yomepata i uye i ku twale keumbo. Efimbo eli omwaka oya denga odibo yayo oyo yonyondje pedu loikando ivali. Ndele nefimbo eli puye opwe uya onime yakula yomamukesho efike oku nombuda ina omutumba nomulenga wa nangala nawa lela. Neputungu ta lombwele onime ei tati ouwete kowani onda hala u tumbe po onima ou ndele to mu twala meumbo. Nghifi kutya okwali a hala okuya peni. Onghene eli haame hano nghene eli ame tashuuka. Onime osho ya ninga ngaashi ya lombwelwa konghulupela. Hano oya tumba po Ndilimeke nokumulyata ya finda keumbo. Omwaka eshi ava vaya nayo oya halakana po nokuli. Ndilimeke okwali lela shili a haluka unene neenghono mokupapushuka ashike ile mokupapuduka ashike eli ile a nangala nale molupale hano a kondekwa kuNeputungu oo ngaho ta ulike e lipyakidila ngoo nashaye. Oh, wapenduka kakadona kange osho omukulupe a pula oshitenya nondaka lela ngeno italala. Konima okwa tala okwa twikila vali tati okwali to shuuka hano omolwashike una okushuukila nge nomutekulu wange eli medimo loye omo ndele oto i ino lekela nge. Oshinima shimwe nda hala ndi ku lombwele osheshi ashike kutya inandi hala u ninge nge ndimuye u pendule onime ei ya kofa ili mwaame shaashi ito ke i dula. Hano onda hala okudja nena u pwilikine nge nawa kutya meumbo omu inandi udamo vali wadjamo. Okwali to i peni nena ile ngeno Nghi ku shikulile ngeno owa aluka naini? Ame haame nde ku tumine ile hano ndeku heka u ka hombolwe komona wange. Ove ushi eshi kwali to kongo mo, onghene oinima yaamu aishe ouna ashike okuitambulako. Paife eshi toyi owahala omona wange akale nalye? Aninge nee omukulukadi omulikaleli nee ile? Meme ove oto dana naame, to pendula lela onime yakofa shoshili, omukulupe osho apopya ngaho ndele takala amwenapo manga. Ndele meke okwali ashike amana mo omesho, hano ita makuka nande osho oshitya shimwe. Uheshi atila, uheshi shike. Neputungu ta twikile nokutula po hano nokutula po eendjidikila tati hano okudja meumbo omu inandi ohandi ke ku pitika ashike udjemo ngeenge haame ndati djamo. Unene meumbo omu oto dimo ashike ngeenge tokala ile tokatala omeva, oikuni oshoyo okuya koixwa ngeenge hano ngeenge hasho tokeli mangula ndele ino shi hetekela tuu nande ndikumone wadjamo omu oshili ito monika nande nawa. Hano kala ushi kutya oove handi tale nakeshe eshi toka hetekela otashi ka kala momesho ange. Oshinima shikwao ndahala ndikulombwele osheshi ashike kutya ouna okukala houya ndikufule nande hano houya ndikufule nande ndishi nale kutya mutu omukweni okuna okushikulombwela. Ondahala natango ndikulombwele kutya mongeenge ngeenge omweuya pamwe umwe womedimo leni apa ino hetekela okumulombwela onghalo yoye shaashi ngaho ile eshi ndeku lombwela apa shaashi ondaka yoye ohandi ke i kukufa ove efiku limwe ukale tuu ngaho ondjaba youfiku hano uka taataye ondjaba youfiku. Ile oto dulu okukala ho longo naame hano handi kupe eenghono ove ukale ho longelenge hano handi kala ngaho handi ku tumu peenhele neenhele. Apa ondahala hano apa ndahala uka hanaune. Nomukalo ou ngaho ove owaninga omupiya wange nokuna fiku vali ulilwemo ile uheedililwemo momaumbo omo. Efimbo eli Dimeke okwa kala ashike amwena hano ina nyamukula ashike nande osho oshitya shimwe. Hano omokaye oya twikila ashike taiti omuuli omu omoneputungu nexulilo nawamutumbulwa nashini shihakolongwa shanyipetuka hano omu ouna okudimbwa nyoko manga tuu okaana keli medimo inaaka dalwa. Ondiwete kutya owuudite nge nawa onghene nashi ninge shaxuuninwa okudja mo omu inashi dja kepitiko lange. Ondishi kutya ouna eshi wa udange kombinga yange ashike takamifa ino yekwa kuvakweni ava vadjamo nale mounyuni. Hano mwena oto kanenemo. Ya omufimanekwa mboli etukulwa letu etine opo etitano opo laxulilapo. Handi ndikupe okatendo kotete metukulwa etihamano. Neputuko eshi adja polupale apa okwaya afinda kepata laye ndele tadiko amanga okambale kaye nokweenda telitwileko nondji yaye ndele talekele Ndilimeke oku eli ashike molupale laye. Hano tati handiuya. ndi ka fike peumbo lamumbwadi wanashikuke apa, onda dimbwa kutya okwali tuna ile ndatumwa hano okwali ndadimbwa kutya nena apa okwali ndaufanwa onghela. Ndilimeke kali tadulu okunyamukula omolwa tuu ngaho omahodi kwali ashike taashisha okudja momesho aye. Neputungo eshi amona ina nyamukulwa ina kombululako. Hano ye okwa pula ashike komesho nokambale kaye keli ngaho komutwe kutya mbela eshi shilimo ombili. Hano omwaka eshi ili mondjila hano omwaka ei Neputungo eshi ili mondjila yafinda komumbwadi oya hovela tailipopile taiti oshili ovana vamumbwadi ava ovalunduka. Ovanhu ovo ashike tava longo oushimba ndele mbela otava yungilile ashike keumbo lavo opuwo. Ovanhu ovo ashike tava longo oushimba ndele mbela otava yungilile ashike keumbo lavo opuwo vehena edundakano. Hano oshinima shotete ovo tuu tava lande omatuwa ovo tuu natango valunga nomatungo akula meumbo lavo. Omufimanekwa, okatendo ketu kotete opo kaxulilapo. Handiya ndikupe handiya tutwikile natango kashona. Oshinima shotete ovo tuu tava lande omatuwa voo ovo tuu natango vatunga nomatungo akula meumbo lavo. Aaye eshi itashi shiiva ovana vamupofi ava hano ovali omaxuku ashike ndele nghee nee veli ovo vadjako manga nee nokuli puna ou adala euya okudala tate. Osho ngaho omufimanekwa ou alufula odjo okambwaka dengela kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi tangi unene eshi tweendeleni pamwe kaleni mwayambekwa vafimanekwa eshi hamunafana omuti nomuti fyeni ovanhu veemadi ohatu shakene ngaho kaleni mwayambekwa. Omwaka Neputungu lamutumbula washoonyeka.